Inggih, perlu inggih, perlu dengan titiang ngemulihang genah sané utama. Duh, Déwa. Magantung atman bapané dini di petiang petungé suba sinah sing maan swargan. Bin, Ratu, nyén. Bin, setia, nyén. Oh, apa mawinan I Déwa, yadnyan I Déwané suba gedé sajan. Alih dibacakan sastra genep pajalan yadnyan I Déwané. Jangkep sulinggih mapuja, upakara upacara gedé, kéwala sing temus pajalan bapané di swargan. Sampun utamaning utama daging upakara yadnyan titiang nawang punika. Dados tan sayan ngemulihang swarga. Oh, apa I Déwa tan jangkep amargi anikanang catur asrama. Nah, kéné cening. Apa ngranang dodoné? Di tengah idup cening jani catur asrama sing nglarang I Déwa. Déwa Sang Jaratkaru teleb I Déwa nelepang ikanang sastra aji, nglarang I Déwa ané madan Brahmacari asrama sing tumut pajalan I Déwané kalawaning grehasta. Ngerti kita? Oh, teleb titiang malajah ring atma, teleb titiang malajah ring padéwékan, encap titiang mamargiang ané mawasta grehasta. Grehasta asrama. Sing I Déwa ngelah sentana ané lakar meras pajalan bapané riwekas. Yén dipepegat kelawan dipeperas, yén sing cucu ngemang pajalan pemeras, sing bapa nepuk ané madan swarga. Ingat, Ci. Yén isep pét padé, cening sing lah perdi sentana. Nyén kang lanturan pamargin bapa. Ditu ané bapa radas ngranang sing nyidang nemu swarga. Iya, ané Déwa dot leluhur Déwané maan ané madan swarga. Genepang pajalan Déwané di mercapada. Mai Déwa ané madan kulawarga pang sida Déwa ngelah ané madan sentana. Senta kinaraning santi bagia ana kinaraning ada, ulian ada panak ditu mara Déwa madan ngelah bagia. To ané lakar nebus pajalan pagapané, ditu alih ané madan pamegat pameras, ditu mara nepuk bapa ané madan swarga. Jani kéné, mulih I Déwa ka mercapada, warahakena lawan sira Sang Jaratkaru, lamakané sida atemu semara lawan satrinia, ngawetuang sentana utama, lamakané sida meras pajalan bapané tatkala mapepegat. Nah, mangkin tiang mataken, manawi nak Ida Hyang Brahmana Jaratkaru sampun bragan Brahmana, punapi mangkin? Nah, kéto kapasiapan I Déwa malali malu. Oh. Persiapkanlah dirimu di sana. Berarti pensiun Brahmana mana? Brahma corah apa? Ini nah. Pawintenan madué jati, nu I Déwa kasengguh sang maraga acarya. Oh, sampun, anu, anu. Bin pidan I Déwa nglarang ané madan padué jati ditu, mara I Déwa kasengguh madan Brahmana. Oh. Brahma ana. Brahma ana, Brahma. Kawisésan sira Sang Hyang Brahma Aji ketemu di padéwékan I Déwané kelawan sira Sang Hyang Aji Saraswati nyidang I Déwa nglarang padiksan mara jangkep pajalan I Déwané. Oh, iya, iya. Jani ngantén malu. Ya. Coba makelo melajah magenep kéné bakat pelajin, kéto bakat pelajin sing ulian pepelajahan nyidang tembus leluhur. Karena iraga ada di Bali, taki-taki ning suaka guna, widya semara wisaya ruang puluhing ayusa, tengahing tua sadu wacana gogonta pati lareng atma tanu paguraken, di suba duang dasa dipan harus i déwa ngalih ané madan kurenan. Ya, ini ngalih pedoman kehidupan mulanya. Dadi, do empat nganten. Disuba lantas tengahing tuuh ditu i déwa mara mlajah pisin sastra ané seken. Disuba i déwa lakar majalan mati, mlajah i déwa ngalih pambah mati, pang nyak nuju ngaja kanginan. Jani mulih ka mercapada, orin nyamané makejang, ané seleb, ané teleb, ané seken mlajahin Sang Hyang Agama, dadi kéwala dong sat ngaé madan sentana, né kanerusan kauripan ri wekas. Oh. Yén misalné nak nganten. Oh? Sing nyak ngelah panak kéngkén? Ngangken panak mapan iraga ngelah keluarga. Li ngelah, misan ngelah, minon ngelah, apaibon ngelah, akawitan ngelah, silih sinunggil kangkenin dadi sentana ngangkat panak. Pang sing putung keturunan iragané, pang sing buung iraga nglarang ané madan yadnya. Apa takonang ibin? Ngatma putus. Putus asalah dia sang maraga. Begitu. Anggo graci ngertian. Atma, atma sang maraga putus i déwa. Margané kaler kangin. Yén suba sinah kéngkén cara pajalan lawat wayang, di damar kurungé sang maraga atma putus, suba sinah lakar majalan kema ngaja kanginan. Ninut wéda sang sulinggih. Nut pajalan wédan puja nara wakian Ida Sang Maraga Wiku Sulinggih Luwih. Wih, tuh. Mara ngomong kéto, kan? Kéngkén? Suba margi to kecuang. Mati lampu ditu suba sirep tuan rumah itu. Busana galang. Jani mati lampu. Lah, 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 lah. Iraga té sirep jani bepeteng. Bepeteng né? Bepeteng. Cang wayang senengane, Bu. Oh, kéto nggih, Ratu Ida Dané semeton sareng sami. Nika nak wantah anggén pratiwimba. Iraga mayadnya pang inget. Inget kéngkén? Ngaé yadnya pang ada ajak ngemitin yadnya nika panitia kena orin ngemitin nyanan. Pang inget adung iraga madué ané madan leluhur kupacarin, pang ada nuntunang pajalan leluhuré, panak cucu ada ngemit pamargi leluhur. Né jani kanggoang malu moné, mani puan ri wekas ada bin galah lan ditu lanturang. Inggih, Ratu Ida Dané para semeton sami, titiang lungsur mapamit. Kirang langkung titiang ngentenang pamargi parikrama puniki wantah anggén suluh anggén iraga mulang. Sane becik ngiring anggén, sane becik ngiring kutang terus niki. Titiang mapamit marapan antuk para